Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ini kita akan continue our journey dalam chapter 8 yang mana kita akan discuss the chemical properties of alcohols. Nak tahu lebih lanjut? Stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ini kita akan discuss berkenaan di chemical properties of alcohol. Dalam episod kali ini, kita akan tengok all those reactions yang mana alcohol boleh buat. There are several reaction yang mana agak menarik untuk kita kupas dalam episod kali ini dan yang akan diulang pakai dalam chapter-chapter yang akan datang. Okay, so without further ado, jom kita tengok apa objektif kita dalam episod kali ini. Our aim is very simple. Kita nak explain the reaction of alcohol with sodium, esterification, dah pernah belajar, dehydration pun dah pernah belajar, substitution reaction, something new, deoxidation, dan juga kita nak outline the synthesis of reactions yang melibatkan alcohol compound. Okay, so kita terus tengok the first reaction. So kita punya alcohol ni, dia boleh react dengan sodium. Okay, reaction dengan sodium disebabkan oleh dia adalah sejenis weak acid. So apa yang berlaku adalah H2 akan kena diprotonate. Okay, kita buang hidrogen. Okay, dan tempat hidrogen tu diganti dengan kita punya sodium. So biasanya reaction ni boleh dibuat pada room temperature lah. Okay, ni contoh reaction dia. Kita ada ethanol. So kita react dengan metal, kita akan menghasilkan sodium ethoxide. Okay, so charge tu kena ada lah sebab dia adalah ionic compound. Okay, ni adalah the first reaction. Simple saja, tak susah. Kita tengok next one. Next one adalah esterification. Esterification adalah reaction yang mana kita react kita punya alcohol dan juga kita punya carboxylic acid in the presence of mineral acid under reflux. Ini akan menghasilkan kita punya ester. Okay, so kita punya alkohol ni nama dia adalah, let's say this one is ethanol. Ni adalah metanol. Okay, so kita react dia dengan dua karbon, so dia adalah ethanoic acid. So nama ester yang akan terhasil adalah metil. Dia dari metanol, metil, dan belakang dia adalah ethanoic. Okay, so metil ethanoic. So ini adalah reaction of esterification. Okay, yang mana alkohol akan hilang dia punya H, okay, dan acid tu akan hilang dia punya OH. Byproduct kita adalah H2O. Okay, next one adalah dehydration of alcohols. Nothing new here. Ulang balik apa yang dah belajar dalam chapter alkene. So ini cara kita nak prepare alkene kita, dan kita akan guna Zafrul lah di sini. So kita boleh guna sama ada concentrated sulfuric acid ataupun concentrated phosphoric acid. Next reaction, yang ini agak menarik sikit sebab dia adalah substitution reaction. This reaction, yang mana kita buat substitution reaction, kita convert kita punya alkohol jadi kita punya haloalkane. Ada beberapa reagent yang boleh guna kat sini. Yang pertama adalah hydrogen halide, HX. Yang berikutnya adalah phosphorus tri ataupun pentahalides, and then thionyl chloride. Okay, so kita akan convert kita punya alkohol jadi kita punya haloalkane. So ini adalah contoh reaction dia. Okay, dia adalah SN reaction. Don't worry, you don't have to remember the mechanism. Okay, basically apa kita buat, kita protonate kita punya alkohol menghasilkan OH2, which is a very good leaving group. So bila dia left, kita boleh ganti dia dengan halide. Okay, kita boleh guna HBr, HCl, HI, dan produk kita adalah alkyl halide lah, ataupun kita punya haloalkane. So inilah contoh yang mana kita react kita ethanol dengan HBr menghasilkan CH3, CH2Br tambah H2O. So ini adalah substitution reaction. Kita boleh juga buat reaction yang sama dengan menggunakan PX3. X ni stand for PCl3 ataupun PBr3. Okay, antara dua ni, dua-dua boleh guna. Okay, so yang ni dia biasanya kita buat reaction ni dengan secondary dan primary alcohols. Okay, sebab kita nak hasilkan primary dan secondary haloalkane. Tertiary susah sikit sebab ada steric hindrance. And then, so what will happen here is kita akan prefer this reaction sebabnya kalau kita nak react dengan strong acid, dia punya condition tu is very harsh. Okay, so kita susah nak buat. So that's why sometimes we prefer this reagent. Okay,
So what happen here is kita punya OH akan ganti dengan X. So equation ni sangat penting. You kena tahu apa kita punya byproduct kita. Kalau kita guna PCl5, untuk PCl5 apa yang terhasil adalah kita akan ubah kita punya alkohol jadi kita punya haloalkane. Okay, dan kita punya byproduct kita adalah POCl3 dan HCl. Byproduct tu penting ya. Dan ni adalah contoh. Dan lagi satu, kalau kita guna thionyl chloride, okay, you have to know sulfur dichloride oxide ataupun nama lain dia adalah thionyl chloride. So I give you nama lain dia because kita pernah tanya dalam exam dengan menggunakan nama ni, thionyl chloride. I repeat it 3 times already. Okay, hasil dia adalah dia akan menghasilkan sulfur dioxide dan juga HCl as kita punya byproduct. Okay, kalau kita tengok dekat sini, mesti ada pyridine as our solvent. Mesti ada pyridine. Pyridine tu kena ada sebab dialah yang tolong drive reaction tu untuk forward. Okay, so contoh macam ni, kita guna ethanol, kita dapat kita punya ethyl chloride. So ini adalah substitution reaction. One main thing reaction yang alkohol ni adalah oxidation. In order for oxidation to happen, dia mesti wujud carbinol compound tu. Okay, so bila kita nak oxidize something, apa yang berlaku di sini adalah kita akan buang 2 hidrogen. Satu daripada carbinol carbon, satu lagi daripada dihydroxy group. Okay, so kalau kita ada COH, okay, this thing is known as carbinol. Okay, bila kita nak oxidize, kita akan buang this hydrogen dan juga this hydrogen. Dua-dua hydrogen yang kena buang. Okay, so kalau order of reactivity in term of oxidation, yang paling reaktif is actually primary lah, sebab dia ada hydrogen dan hydrogen. Ini pun ada juga tertiary, tidak boleh di-oxidize. Okay, so itu yang sangat penting kat sini. So kita tengok dulu oxidizing agent. Agen-agen pengoksidaan kita ada beberapa. Yang pertama adalah pyridinium chlorochromate in dichloromethane. Ini adalah PCC in CH2Cl2. Okay, so ini kita panggil sebagai mild oxidizing agent. Okay, ini yang dua bawah ni adalah strong oxidizing agent. Okay, kena tahu beza antara dua tu. So chromic acid ni yang ini yang bawah ni adalah dichromate. Okay, so kita tengok contoh dia untuk oxidation of primary alcohol. Untuk primary alcohol, apa yang berlaku adalah kalau kita guna strong oxidizing agent, so dia akan buang H ni dan H ni. Okay, so dia akan jadi double bond O, dan H yang tepi ni, as you learn before, dia akan jadi OH. So primary alcohol, kalau kita guna strong oxidizing agent, dia akan menghasilkan carboxylic acid. Next one adalah kalau kita tengok oxidizing agent dengan menggunakan PCC in dichloromethane. PCC in dichloromethane ni is known as mild oxidizing agent, so dia tak boleh oxidize further sampai carboxylic acid. So what will happen here is kita akan ditinggalkan dengan kita punya aldehyde. Okay, kita tulis je PCC CH2Cl2 dan kita akan dapat kita punya aldehyde. Okay, sekali lagi kita buang H ni dan juga H ni. Okay. Kalau secondary alcohol dia akan oxidize jadi ketone. Itu saja. Okay, tak kisahlah apa jenis oxidizing agent yang diguna, kebiasaannya kita akan guna strong lah. Okay, weak mild tu kita hanya biasa guna untuk aldehyde. Okay, kalau di sini kita akan buang this hydrogen dan juga this hydrogen, dua hydrogen dibuang menyebabkan wujudnya double bond di situ. So hasilnya kita akan menghasilkan kita punya ketone. Okay, dan tertiary alcohol, sebab kita ada satu hidrogen ni, tapi di carbinol tu, this is known as carbinol, tidak ada hidrogen. Bila tidak ada hidrogen, dia tidak boleh di-oxidize. Okay, so no reaction lah. So ini kita boleh tengok dalam map of oxidation. This is sangat penting, saya akan ulang balik benda ni sampai ke carboxylic acid. So kita tahu bahawa our primary alcohol, kalau kita guna mild oxidizing agent, kita akan dapat kita punya aldehyde. Dan primary alcohol juga, kalau guna strong oxidizing agent, kita dapat kita punya carboxylic acid. Secondary alcohol, kalau kita oxidize, kita akan dapat kita punya ketone. And tertiary alcohol tidak boleh di-oxidize. So ini sangat penting untuk kita tengok reaction-reaction yang ada dalam
chapter alkohol ni. So dalam episod kali ni kita dah tengok beberapa reaction. Yang pertama reaction of dengan sodium, esterification, dehydration and substitution reaction. Untuk substitution reaction, you have to know the byproduct lah, paling penting kat situ. Sebab dalam exam dia boleh test kamu in term of apa reagent yang digunakan untuk tahu apa nama byproduct, dengan reveal apa byproduct dia. Okay, so I really hope you enjoy this video. Okay, I know today semalam baru keluar result, so hope all of you pass with flying colours. Kalau result tak okay, tak apa, cuba lagi. Sem ni kita ada, kita akan terus capai impian kita untuk capai kejayaan. By the way, congratulations to all my students for all the amazing results throughout this the first semester. Okay, I'm really proud for every single one of you. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.